Hola familia, un honor compartir con ustedes este camino de sanación, este camino de conectarnos en nuestro centro, de recordar nuestro propósito original, de escuchar nuestro cuerpo. Nuestra biología constantemente nos está hablando. Tiene su lenguaje, nos trae un mensaje. En la medida que la escuchemos, que podemos identificar o, como decimos, decodificar, comprender cuál es el código que trae ese mensaje, vamos a ir aprendiendo a leernos a nosotros mismos, a nuestro ser biológico, pero nuestro ser biológico también tiene un ser álmico, espiritual, mental, psicológico, y todo eso está interrelacionado. Entonces a veces tenemos un síntoma, sea cual sea, y no sabemos qué hacer con eso. Y muchas veces lo último que hacemos es tratar de entender para qué está ahí ese síntoma, para qué está esa dolencia, esa incomodidad, ese conflicto que se puede expresar de forma conductual, psicológica, física, psíquica. Y a veces, como ya dijimos en videos anteriores, buscamos donde no hay. Y como buscamos donde no hay, no encontramos la solución. No podemos desactivar lo que genera ese síntoma porque no vamos a la causa básica. Y muchas veces hacemos un montón de tratamientos de todo tipo y no logramos los resultados esperados y nos frustramos. También caemos en esa ansiedad de querer resultados inmediatos, de resolver las cosas pero sin hacer el proceso de sanación. Y eso suele ser un arma de doble filo, un auto boicot. Para solucionar este conflicto yo estoy acá y el conflicto está acá. Para cualquier lugar significativo, importante y sanador al que hay que llegar, no se pueden tomar atajos. Entonces tengo que pasar por este proceso. Si no estoy dispuesto a pasar por este proceso, voy a hacer cualquier cosa y buscar en cualquier lugar menos en donde voy a encontrar. Entonces no me sano, sigo con el conflicto y justifico que yo hice todo lo posible para sanarme, pero no me sano. Y yo estoy acá para decirte, para decirme, para decirnos. No busques donde no hay. Para resolver un síntoma hay que enfrentar un dolor, un conflicto que se creó en algún momento con un tenor emocional muy fuerte. ¿Hay dolor ahí? Sí, hay dolor. Pero es la única forma de sanar ese dolor, es trascendiendo ese dolor, experimentándolo, mirándolo, expresándolo. Por eso este camino de sanación que propongo es liberar las emociones. Yo puedo leer 8.500 libros, ver todos los videos de Sebastián Latrónico y de un montón de otros asesores de la salud. Pero siempre eso queda ahí afuera. En la mente, en la información, pero no me estoy involucrando. Hasta que no me atraviese en la emoción y la pueda explotar para desactivarla,
el síntoma va a estar ahí golpeando la puerta, como un cartero. Ta, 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 señora, señor, llegó carta. Y cada vez el mensaje es más fuerte, y más fuerte, y más fuerte. Si yo no atiendo a esa puerta, no abro esa puerta, recibo ese cartero, veo ese mensaje, comprendo el mensaje y hago el trabajo de sanación, que muchas veces es desbloquear algún duelo, que muchas veces es insultar, devolver una cachetada a un padre, un abuelo, un bisabuelo, que muchas veces nos tocó responder a algo que ni siquiera creemos estar implicados, porque estamos pagando deudas y conflictos no resueltos de un abuelo, de un bisabuelo. Y acá estoy yo y tengo que saldar esa deuda. Hasta que no salde esa deuda, sigue viniendo la factura, sigue viniendo la factura. Bueno, el tema de hoy es bruxismo. Les puedo contar un montón de historias de bruxismo que he vivido en consulta y se han sanado de una manera maravillosa. Pero no me quiero ir del eje y del foco de la simbología, de para qué está el bruxismo y qué nos viene a contar. El bruxismo tiene que ver con una ira reprimida, con un ataque que no pude realizar en tiempo y forma, en presente. Cuando estoy presente, recibo un golpe, lo devuelvo y ahí equilibro una ecuación de víctima y victimario. Yo soy igual que vos. Entonces ahora nos respetamos. Porque vos me haces esto, pero yo te hago esto. Entonces se equilibró la energía. Pero cuando uno es chico y recibe una agresión de alguien más fuerte o más grande, por una cuestión lógica de supervivencia, tiene que reprimir esa devolución. Entonces recibe y queda retenida toda esa energía, esa emocionalidad, y eso es una agresividad que recibí y que queda reprimida sin poder dar respuesta. Genera un shock biológico, un conflicto. Ese conflicto debe ser expresado para que el síntoma, por ejemplo el bruxismo, deje de venir a decirme, che, todavía no sublimaste esa agresividad, esa emoción, ese conflicto, tenés que sanar acá. Entonces el bruxismo es rechinar y apretar los dientes. Es una ira que no puedo expresar en vigilia, generalmente se da a la noche cuando estoy durmiendo, entonces toda esa agresividad y todas esas palabras que no dije y esos insultos que no di y esa bronca que retuve durante el día, la expreso mientras duermo. También hay cuestiones de expresarse por el yacente o por el fantasma, como hablábamos de memorias heredadas, aquel que no se pudo expresar en el clan y yo tengo una afinidad energética. En alguna disciplina le dicen dobles, por fecha, por fecha de nacimiento, por nombre, por síntoma, por facciones, por un montón de cosas. A veces ni siquiera por todas esas cosas, hay una afinidad energética. Está dentro de mi clan, o sea, tiene que ver conmigo, yo soy también ese bisabuelo que no pudo devolver esa agresividad. Entonces, yo como yacente estoy todavía en ese morder y rechinar de dientes de una ira reprimida que era del abuelo. O puede ser una respuesta que no pude dar o no pudo dar mamá cuando se sintió agredida y yo estaba dentro del útero de mamá. O puede ser una agresividad que traigo reprimida de vidas pasadas. O puede ser una agresividad que recibí cuando era niño y no pude devolverla. De eso habla el bruxismo. También habla de está prohibido sentir deseo, disfrutar, sentir placer. Hay una prohibición de sentir placer. Generalmente, y me ha pasado mucho en consulta, porque está muy ligado el programante del síntoma, aquellos que tienen bruxismo también tienen algún síntoma de rodillas. Y para no irme del centro del tema de hoy, que es bruxismo, vean mi video de rodillas, artrosis de rodilla. Ahí explico la lógica de
de esta cuestión de no poder dar respuesta o de tener que asumir una sumisión, una desvalorización. Que todos los seres sean felices. ¿Y qué esperás? A consulta. Esto se resuelve transitándolo, experimentándolo. Me envías un WhatsApp al 549-221-607-2606 y empezamos un camino de sanación. Que todos los seres sean felices.